Chai, my country people, e don shele again. Our men dey para for Tinubu, our new governor, abi una new president of Nigeria. Hello guys, hello people, welcome back to my channel. Welcome to Sweet Mother Gist TV. I greet you all according to your time. How una dey, my wonderful people? I don come again with another ogbonge hot one, my people. This our bros wey una dey see inside this video. Before I go leave una, make una listen to this bros. Wetin e get for Tinubu, new presido of Nigeria? E go shokotalize una. Please, guys, if you are seeing this page for the very first time, kindly do me a favor, like and follow my page. Share this video, my people, because Tinubu must hear this one. Hey, hey. E don come give am woto woto say Tinubu don scam all the full Nigeria people. Hey, hey, say e come force himself enter post. Hey, e say e never even enter, e don comot fuel system for everywhere. Say this thing wey e do so, say e go hear am hot o. Well, no be my mouth, una go for hear this gbege wey e happen for inside this video. Hey, hey, wahala dey o, my people. Na I say only my ear, e no go hear this one at all. I must carry this matter come give una, my people, come put am for una doorstep, make una analyze am, make una contribute una opinion whether this bros, wetin e talk for inside this video, whether e dey right or not. E come even talk about Goodluck Jonathan, say the time wey e wan remove fuel, whether na seaside, I no know wetin dem dey call the thing. Ah, I no go school o, I no dey hear obodo oyibo. Say that time, say nobody gree, even Tinubu dem, dem no gree that time. How e come be say first day wey you dey enter post, you come say make dem remove am? Wahala, wahala. May God help our country Nigeria o. E say, please help me to share this video. Oya, make una listen to this bros. Thanks for watching Sweet Mother Gist TV. Here, they don swear Bola Ahmed Tinubu enter power, abi? I know say some of una dey happy. I was very shocked when one Yoruba guy dey call me say, "What is the meaning of subsidy wey dem say Tinubu remove?" You see, some of una wey dey that Nigeria, wetin una go chop, atẹnujẹ ló máa pa gbogbo yín. And all of una, this thing wey una do, una go regret am. Most especially the one that stood by Tinubu, say by all means he must steal wetin belong to 215 million population. I think in 2012, when they wan remove Jonathan, na the same Bola Ahmed Tinubu dey tell una say make una no agree make Jonathan remove subsidy. You understand me? But dem swear Bola Ahmed Tinubu in with wuruwuru. Now, e never even reach 3 minutes to 2 minutes, e don remove the subsidy. How una dey feel right now? I remember say many people come outside come protest. The Yoruba actress, the Yoruba actor, this Fela pikin, whatever, whatever, all of them come outside. Both Wole Soyinka, all of them come outside say, why Jonathan go remove subsidy? Right now, how far? Una go fit come outside come protest again? Say why Tinubu wan remove the subsidy? Una no get sense. Una brain no dey work. Una brain no dey work. Exactly. I think the subsidy wey dem remove right now, some of una go say e better o, e better. Why e no better for Jonathan regime? Una no get sense. For where? 100 naira, 200 naira, 1,000 naira wey dem go give una. Yeah. E don confuse una mindset. See, some of una no go get sense again. Una dey complain about Buhari. Na now una go see shege. Shege. Tinubu wey fit corner marking all the Lagos State revenue. Tell me wetin e get for Nigeria. Himself, Lagos State, wetin e get for Lagos State? Tinubu is not in Nigeria. E know say e no be from Nigeria. Yeah, e just wan. Una no know the country wey Tinubu don wreck. Una no dey read. Una no know the country wey Tinubu don collapse. All in the name of the drug level wey im belong to. Some of una, una go guess. I think una don dey complain. Filling station now, all of them don dey close down. Yes na, no be wetin una want be that. Olórí burúkú ẹ̀yin ọmọ àlè yìí tí kò lè dáa fún. And complain. One guy dey ask me, "What is the meaning of subsidy?" Lọ bèrè lọ́wọ́ yàrá ìyá. Go and ask your grandfather what is the meaning of subsidy. I tell my brother, God bless you. Una don remove Jonathan. Make una come outside, still come protest. Yes, sir. Make una come outside. Na that Tinubu go send army make e kill all of una. Useless. We must collect our mandate back by all means. Now una don hear the tori, my people. Abeg, make una no fail to share this video. This video, a lot of people need to hear the gbege wey e happen for inside. Abeg, if you never like and follow my page, like and follow this page for more video, for more updates. God bless you all for watching Sweet Mother Gist TV. I will be seeing you guys on my next video. Bye bye, guys.